Itidamdamag Region 2, maababisuan timay sa telecommunication company a voluntaryo ang mangikat itisaan nga umno apan nakaipasdek ti Posteda. Iti asidek ti Bagabag Airport iti Nueva Vizcaya. Kabayatan na, Digital Archive dagiti Ivatan. Mabalinan ang ma-access iti maawagan a website at Cherin Ivatan. Amwen tinaduma detalye iti report ni ISUP TV intern Lance Takaban. Iti Batanes, at daandan iti online website ang naawagan at Chirin Ivatan, may sa digital dictionary ken folklore archive nga addaan panggap amay wanan, madokumento ken lalo a mapaduras ti lengguwahe ken kultura dagiti Ivatan iti probinsya. Indaulwan ni Cristel Joyce Adami, tinasao a proyekto katinulong dagiti nagduduma lokal a gobyerno nga agserbi kas online a pagurnongan dagiti katutubong salita, alamat, pakasaritaan, tradisyonal akang kanta, ken dagiti sa balipay at tawid ti komunidad. Malalukoy ti publiko ang mangikabel iti kapanunutan da, iti nasao a digital archive, tapno makatulong iti pannakay preserba dagiti impormasyon para iti masungad a henerasyon. Maaramat ti nasao a digital archive iti link a naka-flash iti screen. Kabayatan na, nangipaay ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources iti livelihood support kadagiti fish vendors iti Basco, Batanes. Naited kadakuwada a kagawaan dagiti cooler, digital weighing scale, ken fish crates ang makatulong iti nasayat a panagmanehar ti produkto, fair trade ken panang maintainer ti kalidad dagiti ikan nga ilako da iti publiko. Kabayatan na, nakaawat pa iti 116 ang mangalap iti nasao metlaeng a munisipalidad iti sag 2,325 pesos kas tulong pinansyal manipod iti before iti sidong ti Presidential Assistance for Fisherfolk Program. Agbalbalakad ti Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kadagiti provincial ken municipal disaster risk reduction and management offices nga agsagana dati action plan may panggap ti posible nga epekto ti very strong El Nino a mapasaran iti bulan ti Nobyembre 2026 aging ti Enero 2027. Segun iti PDRRMO, adda 63% a posibilidad a dumanon ti kategorya a very strong El Nino a mabalin a mangitunda iti ad-adupay a napigsa a bagyo ken panakadadael kadagiti pagtagikwa. Gapu iti daytoy, may bilbilin kadagiti opisyal ti tunggal MDRRMO ti panagsagana iti posible nga epekto ti panagbalbaliw ti panawen nang runa iti bagyo ken tikag iti probinsya. Iti Nueva Vizcaya, plan-plan 20 LGU Bagabag ang mangiruwar iti abiso iti maysa a telecommunication company tapno voluntaryo da nga ikkaten ti maysa a telecommunications tower a may bilang ti Civil Aviation Authority of the Philippines alaped iti operation ti Bagabag Airport. Sigun iti kaap, ti kangato ti naimuntar a tower ket 52.94 meters alimabas iti 45.73 meters nga authorized a height clearance permit. Mangitunda daytoy ti paggad kadagiti agtayag ken agdisaag nga eroplano. No saan sumurot ti kompanya, mabalin a maipasidong tinasao a tower iti demolition kas paset ti panagpanggap ti LGU a maluktan manen tinasao nga airport. Lance Takaban para iti Pagilian.